Akari na aturi ba Ituine ruteerene rwa Igembe Central ni baguteta na kuuria mubunge wa ruteere ruru, jawe Honourable Cyprian Kiringo, ombe gukinya ndeo nikenda akomba kubatethia na barabara iria ikwirika ni barabara ithukangite. Baatu barabara ii ni itwete thina sana nontu inya ngari itionaa o itira. Kinya tukenda kintu muntu nika nanga tukathiurunka bwaita kuria njira njebwa lara uria tukeja side ya Murungene. Indi barabara yetu buru ni twaitie utethio no buriku baatu ki Jubilee uti utethio twonaa tu twi ntura ya Gituine. Nontu barabara ii kinya muntu akethirwa aitue omba inya ukuira njirene nontu nio shortcut inya yotura atimenya utura. Nindi baatu na tukuromba mheshimiwa wetu Kubai Kiringo atubwithirie barabara. Nontu kinya tu twi wananchi ba Kenya, na twi wananchi ba Igembe Central. Thirikari ni kwaya na mbeca imbingi cia kurita ngui cia kutubwithiria barabara, ni nkumenya maendeleo jaria manene ki thirikari ni barabara. Lakini barabara tuti na utethio bwa barabara atwi. Antu betu nika bakunangwa inya mauri bikibiki, nontu ya njira iu uti ngari, ngari itiumba ukirira kuo. Indi umwe wa munda na tuua kinya na turia kithaa nera rema twethi inya munda twaande mariu. Barabara iji iria yuma Kei, kana ikauma Rari igacemaniria Ituine na ikaumira Muringene, ni ituikite ni barabara itiumba gukurukika niuntu bwa maiga na marinya jaria jari ku, ngari itiumba gukurukirwa. Na mathigo, twina mathigo tumia muno, nontu bwatu twira mwiri kethima o agethimiru, tukathiurunka bwa Lare uria tukia kwija yu. Tumite njema o ura kana tumite bwa Mbiru. Tuthiurunka uria tukia kwija na mwiri side iu. Turite thina sana na ina malinya maingi sana. Ni wasi inya njira iria ciumba gwita, kwatuika itemea kwina mabwa ya KK, itemea gwita bwa Muringene, nontu bwa njira ya Ituine kuthuka. Kwou Ituine Tio ntu ndaurira bikibiki gwethira na mieri ili, kinya ntare ya loan iria ndagobete niu, no kampwene kwiyota ontu tiba kwethia. Njira wara muntu akaunikira kuru ukaendia muntu cibitari. Uti mura barabara ni ikwirite antu beri, umwe akawa, akawa, ara mweguru ake yaku, akawa, akuira o akejirwa. Nongi akaunika kuru. Nongi ake akawa ara, no akamamanga, no agatigwa, no atitia. Akamatwa atiwa, no ari umukuo. Indi barabara ikinya mauta yongwa, mauta yongwa tutumia maingi zaidi.